bestreut man dann vorm Servieren mit frisch geschiedener Petersilie. Mann, dat segg ik sülvst. Ik heff mit Anita rekent. Geiht dat ümmer noch nich in dien Kopp? Ji sünd scheden Lüüd. Unschuldig scheden, ja? Unschuldig, bitte. Ach, de Ünnerwäsch, de wesselst du doch sowieso bloots eenmal in de Woch. Ja, even. Un morgen is dat wedder so wiet. Aver ik heff gor nix in Huus. Bloots en poor Dosen. Un mien Fründ seggt jümmers, Dosengerichte liegen nicht so schwer im Magen, wenn man vor dem Verzehr die Dosen entfernt. So en Koch is mien Vadder ok. Peter, dat is diene Swester. Miene Swester? Ja, dat is miene Swester. Wie hest du dat denn bloots raden? Dat süht een doch. Se süht di all en beten liek. Ik kunn den Keerl ümbringen. So. Mit open Hoor un ahn Dook. Du gefallst mi veel beter. Wat hest du di denn dorvon versproken, as du mi dat schenkt hest? Ja, dat ik dat denn nie antrocken seh. Sühst du, schall ik dat in't Restaurant antrecken? Wenn Mannslüüd swöört, denn is dat jüst so as mit de Överraschungseier. Na, villicht weren se 'ne Tiet lang nich dor. Ik meen, villicht weren se ja in de Klinik oder so. Konrad is bloots mien Nanaam. Konrad, dat is en Keerlsnaam. Oh Gott, de hett mi jüst noch fehlt. Manuel kann dat ja nich wesen. De hett jo en Slötel. Autsch! Oh Gott. Is di villicht nich goot? Jo, genau dor deit mi dat weh. Bernd Hose hier. Wo Se hier rinkamen sünd. Wat? Kaamt Se dor nich dörchenanner, wenn dor jümmers twee Oskars sünd? Worüm hest du denn Salat mit so veel Ööl anmaakt? Na, dormit dat bi't Eten nich so knirscht. Wer sünd Se? Ik kaam von't Veterinäramt. Aha. Miene Swiegermudder is wedder bi ehre Lieblingsbeschäftigung. Se lett Keerls verswinnen. Ja, wo heet de noch mal? Ach ja, richtig, Schietgesicht. Du tickst doch nich mehr richtig. Wenn jichtens een, wo de Kantüffeln sünd? Ik heff se nich funnen. Ja, wo hest du se denn söcht? Ja, nee, nich in de Slaapstube. Dat is eerst so richtig interessant, wenn de Keerls koken köönt. Denn hebbt Se mit mi ja genau den Richt. Hebbt Se nich ok so männichmal so'n komischen Druck in'n Achterkopp? De heff ik ok al mal höört. Slaa du em. Ik much mal sehn, wo fast du toslaan kannst. Ja. Ja, dat weet ik nich. Ach, weten Se, ik heff so männichmal en Problem mit mien Krieslauf. Un denn kipp ik immer mal wedder üm. Un dorna weet ik nix mehr. Nie nich antwoorden. Ja, un ik heff 3 Monate doröver nadacht un mi is bloots een eenzigen Grund infullen. Ik heff mi doch mal op ehr Köter sett. Wiel ik mi na 'n annern Keerl ümdreiht. Ik küss em. Weetst du nich, wat Küssen is? Hör sofort damit auf. Glieks kumm ik di rünner. Dor bliffst du nu, miene leve Swiegermudder. Seh, seh, kennt Se uns överhaupt, hä? Bölkt Se hier nich so rüm. Ik bün von Geheimdienst. Hier afgeven. Ach, Se weet, dat dat hier Verrückte gifft. Junge Fru, wi von Geheimdienst, wi weet allens. Se hebbt junge Fru to mi seggt. Ik nich glöven kann, dat mien Hund an Altersschwäche storven is. Nee, he is storven, wiel mien brutalen Swiegersöhn sik op em sett hett. Överheld, de is ja achter allens her, wat en Rock an hett, ne? Ja, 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 besünners achter de jungen Dinger, ne? Ik segg ja ümmer, wat dör veel Hannen geiht, dat nimmt Schaden. Laat em doch, he hett ja recht. Du schasst di üm dat Eten kümmern, dat hest du mi versproken. Ja, ja, aver Hest du wat an de Ohren? He is mien Bodyguard. De eenzige Bloom ünner all dat Unkruut hier. Dat hett noch nüms to mi seggt. Oh, ik kann noch mehr seggen. Fein sünd Se. Also, ja, dor hööpt sik ja woll allens op. Wo kummt Se denn hier rin? Ja, dat sülve kunn ik Se ok fragen. Un Se wüllt för mien Geld mit en Flittchen op 'n Sofa rüm? Denn trüch un segg nu Mitarbeiterin. Un Se treck ik en Viddelstünn von Ehr Honorar af. För solche Belustigungen hebbt Se von mi keen Opdrag. Denn mööt Se mi en ganze Stünn aftrecken. Wieso en Stünn? Wi sünd Wi sünd ja ok noch nich fardig. Verlaten, nee, miene Dochter nehmen un dat Huus hier verlaten. Düt hier is en eenzigen riesigen Sump. Wat is denn mit em? Oh, wi weren en beten wild op 'n Sofa un denn sünd wi tosamen. Woso wullt Se mit em op 'n Sofa? Dat geiht doch nich. Oskar? Ach, Herr Stürmling. Stürmer, bitte. Herr Stürmer, bitte. Ik glööv, dat weer nu beter, wenn Se in de Köök gaht. Oder noch beter. De kriggt jo, weet jo noch nich mal, wo he dat Water to'n Koken bringt. Luise, nu deist mi aver unrecht. Hett he seggt, dat he koken kann? Ja, hett he. He hett seggt, he is de beste Koch von de Welt. Hett een so wat an un sehn? De egen Swiegermudder steiht vör de Slaapkammerdöör un luustert dörch Slötellock.